G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ lonˉ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tu huˉ laˇ sheˍ. Taw naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 17. Yonˍ maˇ g'a ve chaw htaꞈ tawˇ tcuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, shoˍ shaꞈ tuˬ te tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hpehꞈ ve chaw lehˬ, na sha ve tawˇ htaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 20. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˍ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a kaˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teh taˍ ve yoˬ. Tawˇ tcuh lonˉ chi ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ awˬ pon awˬ tan te shehˍ hpaˇ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ hoˍ chi hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ dawˇ ve k'o ma. Chi pa taw leh, ngaˬ awˬ tan te shehˍ hpaˇ, awˬ tan te shehˍ ma hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ awˬ chi hk'e yaꞈ nyi teˇ geh hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, chaw awˬ moˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ chi awˬ lawn uiˍ jaˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Taw naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, yonˍ maˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui kanˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ maˇ hpehꞈ le. Pyaˇ nawˬ naˬ shuꞈ shaꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kanˉ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law ve kanˉ hk'a biˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn cawˬ kaꞈ hk'a lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi ve aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ liꞈ awˇ taˇ henˇ htaˇ, ngaˬ liꞈ chehˇ ve htaꞈ yaˇ lo hpehꞈ taˍ ve pyaˇ naˬ teˇ maˬ, chaw teˇ moˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ leh maˇ cawˬ leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e maˇ teꞈ chehˇ k'o teˇ k'o chaw meh maˇ k'oˆ naˉ, awˬ ti maˇ k'oˆ. Ngaˬ leuˉ maˇ g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui pon lonˉ miˬ ce laꞈ k'awꞈ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ chaw yaˇ miˇ aˉ maˇ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˇ a te ve k'o, hk'a dehꞈ awˬ tan te paˍ tcuh kaˍ teˇ hpaˍ hpehˇ leh, hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'a leh hkehˉ caˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ k'o, pawehˇ hk'a dehꞈ te ve le, naˆ bawˆ leh haꞈ yuˬ daꞈ ve. Oˇ teˇ hk'aˇ oˇ ve ngaˬ hui chaw haˉ paˍ taˍ doˆ taˇ la-oˬ k'oˆ k'o, cawˇ awˬ paˉ teˇ hk'awꞈ hk'aw hk'aw lonˉ gaˬ k'o, naˆ lonˉ maˇ nuˇ maˇ hteh vaˇ laˇ ve, nyi hk'e sheh awˬ hk'e le. Maꞈ naˆ cawˬ k'o, maꞈ naˆ htaˇ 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 te leh vaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, hk'aˆ hk'aw teˇ moˍ kaꞈ awˬ chiˉ awˬ te lawˇ ve pa taw leh, naˆ k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o, maˇ kaˇ law, naˆ chaw naˆ bawˆ hk'awꞈ daꞈ ve. Hk'a dehꞈ a suhˍ teˇ te lawˇ meh, laˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve le. Taˍ doˆ taˇ miˇ taˍ leh awˬ hk'a leh, oˇ ve awˬ pa awˬ e hk'a peu-eˬ lawˇ lawˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh, vaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ leh oˇ teˇ poˬ hk'a dehꞈ te caˇ leh, shawˉ pawˍ naꞈ k'o laꞈ k'awꞈ toˇ tuˬ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh awˬ hk'aˇ gu leh, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh, awˬ tan te paˍ oˇ hpaˇ le, yawˇ hteˇ k'o k'oˆ maˇ haˉ k'o maˇ shuˍ htaˇ chi awˬ hk'a leh chaw yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chi hk'e mawˬ daꞈ leh, naꞈ uˉ maˬ te daꞈ haˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaoˬ chehˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve, k'a muiˬ daꞈ ve. Chi pa taw leh, mawˬ daꞈ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'a leh a yeˇ uiˍ ve mawˇ piˇ gaˇ k'oˆ ve naˉ. Shawˉ pawˍ naꞈ k'o laꞈ k'awꞈ toˇ tuˬ ve pa taw le. Laˇ hoꞈ piˇ chaw hkawˇ k'o hkawˇ faˆ dawˇ ve, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ. Hk'e te leh awˬ tan teˇ hpaˍ k'ai peu ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ ca kuˬ tuˬ ve le. Ca kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ maw law kaꞈ maˇ la mawˬ le. 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ gaˬ-oˬ, 10 naˍ riˍ gaˬ gaˬ-oˬ, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ dawˇ leh teˇ pawˆ lehˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ tan te paˍ kaꞈ maˇ mawˬ. Yawˇ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˇ mawˬ k'awꞈ na nyi leh, aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ kaˍ teˇ hpaˍ awˬ tan teˇ hpaˍ chi ve shiˍ hk'awˇ shiˍ leh hpawehˇ-oˬ law. Po htoˇ teˇ pawˆ lehˬ pyaˇ daꞈ lonˉ hpehꞈ ve le. Hk'a shehˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw laˇ-oˬ meh le, co pawˆ hpawˇ yaꞈ nyi mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ te laˇ ve le. Hk'e k'o lehˬ, hkehˉ te bon te tuˬ ve hk'a peu-eˬ vaꞈ dawˆ gaˇ dawˆ-a ve, hkehˉ hpfuhˇ piˇ-a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˬ ceˇ g'a k'awꞈ piˇ leh le, mehˆ hpfuhˇ g'a luˬ ve nyiˇ hpawˇ kaꞈ le, kanˉ maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a kaꞈ g'a luˬ k'ai ve. Hk'e k'o, awˬ tan teˇ hpaˍ chi ve hk'aˬ ma yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, hk'e k'o, chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve awˬ ta te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kanˉ te tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu yonˍ g'a ve, nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve, yonˍ g'a ve, chaw chawˇ chaw kaꞈ yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ piˇ leh, te g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve mawˇ aꞈ piˇ ve, haꞈ shaˉ tcuh ve, chiˇ aꞈ piˇ ve, te g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi naˍ baꞈ teˇ htaꞈ ma le, yonˍ g'a tuˬ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ leuˆ htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ piˇ leh, teˇ geh chehˇ leh, yehˬ k'a taˍ leh kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ cheˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ piˇ, maˇ heuˆ le. Ngaˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh cawˬ ve kaꞈ ngaˬ piˇ laˇ g'a ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ kaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh htaˇ, yehˬ k'a taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ yaꞈ nyi haˍ kuiˬ maˇ cawˬ, paˍ haˉ maˇ cawˬ, ပြဿနာ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le a suhˍ piˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui aꞈ piˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh g'a ve chaw htaꞈ mawˇ ca aꞈ piˇ cawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le. Mehˉ nyi aꞈ shaˍ ku feu ve hk'e hpehꞈ la puiˉ ve le. Mehˉ nyi aꞈ heh, coˇ paˇ teˇ yehˬ shaˍ ku ca yuˬ k'o k'oˆ leh ngaˆ piˍ a leh, geuꞈ chi tcuh k'ai tcuh k'o, coˇ paˇ yehˬ teˇ yehˬ gaˬ hehˉ laˇ. Maˇ gaˬ. Awˬ kaˬ lehˬ yaw vaˇ ve a yuˬ htaˇ, oˇ tcuh kaˍ te paˍ maˇ daꞈ paˍ hk'e k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma teˇ hpaˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha yonˍ g'a ve, G'uiˬsha yehˇ g'a ve, leuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw chawˇ chawˇ yonˍ g'a ve, nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yonˍ g'a ve, a hpawehˇ choˆ yonˍ g'a ve, nehˬ suhˉ g'uˇ yonˍ g'a ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ k'o, hpu taˇ hk'aˬ ma shaw keu a kaꞈ le, ngaˬ hui taˇ poˆ pawˍ ve aꞈ ngaˇ hkaˆ keu ve le, maˇ mawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpu taˇ hk'aˬ ma shaw keu ve, teˇ chi pun teˇ pun hk'aˬ ma shaw keu a kaꞈ, caˇ laˇ kaꞈ saˍ laꞈ ceh tiˉ te ve le. Suhˍ k'ai kaꞈ saˍ laꞈ ceh tiˉ te ve, awˬ leh meuˇ suhˍ siˆ kaꞈ saˍ laꞈ ceh tiˉ te leh, hk'awꞈ zuh hpaw daꞈ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ maˇ g'a ve, teˇ chi pun teˇ pun awˬ hk'aw leh, chi awˬ paw hkuˇ ve oˇ htaˇ k'o lehˬ viˇ shaw, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ bon awˬ paˍ kanˉ te paˍ ceh tiˉ caˇ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ yaꞈ nyi le, teˇ ceuˬ yaˇ yonˍ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo kanˉ te a laˇ ve pa taw leh, kanˉ maˇ hpehꞈ, kanˉ uiˍ la mvuh la maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chaw yaˇ yonˍ g'a ve le, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ leh a shaꞈ te a veuˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a mehˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ kanˉ tiˇ yeˇ ve, ngaˬ hui htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ, ka naˆ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ tiꞈ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Kanˉ tiꞈ yeˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, kanˉ tiꞈ te a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh a le, G'uiˬsha te a ve ka tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh teˇ peˆ leh teˇ peˆ awˬ kaˬ lo awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh leh yonˍ g'a ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ ve Jawˇmawˇ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ peu a ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a, G'uiˬsha yehˇ g'a tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te tcuh laˇ ve, ngaˬ hui te a ve ka tiꞈ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ ve a hpawehˇ choˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a hpawehˇ choˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ yeˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve Haˍleˍluˇyaˇ te ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ loꞈ la ve awˬ hk'aˇ suh lo, mawꞈ k'aw g'a caˇ tuˬ ve a ceh te leh, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ chi maw maw ve ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi co-e haꞈ shaˉ la ve, shaˍ naꞈ kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, teˇ peu-eˬ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui ka tiꞈ htaꞈ luˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui a hpawehˇ chaw htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o a shu yawˇ ve nehˬ suh ve ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve nehˬ suh awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a leh, le a shu dawˇ dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ leh vaꞈ guˬ te leh, le hteˇ caˉ daꞈ laˇ k'oˆ ve, a hpawehˇ chaw aꞈ, ngaˬ hui te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui a, piˇ chaw mvuhˇ miˬ aꞈ taˍ leh ngaˬ hui awˬ baˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'o awˬ hk'a leh hpehꞈ-aw k'oˆ leh, yaꞈ nyi maˇ maw maw k'o ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ ve teˇ cawˬ naˉ, chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ guˬ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ ngaˬ hui a teˇ choˆ hk'a shuˍ le, daˇ yaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ daˇ yaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi piˇ chaw mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ heˆ awˬ baˬ hpawˇ ve, shu aꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ guˬ lo cuˇ yiˍ ca leh kanˉ te leh chehˇ a ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˆ daꞈ leh kanˉ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ htaiˍ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve pa taw leh oˇ hk'e te haꞈ yuˬ a cawˬ ve. Oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve nehˬ suh viˉ teˇ hpaˍ maˇ hawˍ daꞈ leh, le vaꞈ guˬ te leh maˇ te, hteˇ maˇ caˉ daꞈ piˇ a k'o a htoꞈ ma te le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ a ceh tiˉ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi hk'e ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi shaˍ te shaˍ le, haˍ k'ai g'awˇ k'ai leh i k'ai yawˇ k'ai leh mehˉ k'ai chehˇ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ka tiꞈ hk'a leh yeˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ choˆ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ awˬ paˍ awˬ lonˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ le. A meh a kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ mawˇ tiˆ taˇ toˇ a leh, hpfuhˇ g'a shehˆ chehˇ ve co huˉ a leh le. A htoꞈ ma te le. Haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ a ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ aˉ vaˬ le, piˇ chaw geh lo hpfuhˇ k'awꞈ shehˆ leh mehˆ hpfuhˆ i ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na haiˉ ve yoˬ. K'awꞈ haiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, siˉ gaˇ chehˇ hk'a biˇ g'a na yuˬ ve, hpaˍ ngaˇ laꞈ ngaˇ taˇ te zuhꞈ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ loˆ daꞈ jaˇ ve le. Peuˬ leh ngaˬ hui zuhꞈ gaˇ hk'e te zuhꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ awˬ htaꞈ hpawˇ hpfuhˇ zuhꞈ gaˇ g'a hpehꞈ ve, pehˬ hpawˇ le hpfuhˇ zuhꞈ gaˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ hawˉ mawˬ zuhꞈ gaˇ g'a hpehꞈ ve, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ kaꞈ hehˉ gaˇ hk'e hehˉ maˇ hpehꞈ le. K'o, chehˇ gaˇ hk'e chehˇ maˇ g'a. Chehˇ haˍ chehˇ chawˇ te leh g'a haˉ leh awˬ hk'a leh Liꞈ hpu g'a henˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 16 siˍ maˍ kiˇ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui haˉ kuiˬ dehꞈ kuiˬ nyi htaiꞈ ve kaꞈ hk'a leh k'awꞈ te leh, kaˇ dehꞈ kuiˬ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ te leh, ngaˬ hui laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a haˉ tuˬ ve hk'e maˇ heˆ k'o, a naˍ jaˇ ve ngaˬ awˬ teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, nawˬ hui awˬ hpawˇ miˇ teˇ geh g'a chehˇ htaˇ, taˇ yaꞈ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a leh na daꞈ, na g'a daꞈ. Awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te daꞈ. Hpehꞈ naˉ le k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkui sheh hk'a leh tsuhˇ piˇ, mehˆ hpfuhˇ hk'a leh tsuhˇ piˇ, iˉ kaˆ hk'a heh hk'oꞈ hehˉ piˇ, mawˇ veuꞈ k'aˉ poꞈ, awˬ hpawˇ k'o miˇ ma ve tsuhˇ fuiˉ piˇ, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ kaꞈ hk'a leh tsuhˇ fuiˉ piˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, taˇ hpaˆ daꞈ, teˇ geh zuhꞈ le. Liꞈ hpu e la htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ g'oꞈ po pawehˇ lonˉ k'ai htaˇ, shaˍlonˉ ca shiˉ, ngaˬ hui shaˍlonˉ htaˇ awˬ ve awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ maˇ cawˬ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ hui mawˇ yaꞈ teˇ taˍ-oˬ, ca haˉ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ g'oꞈ lo maˇ gaˬ leh le. Oˇ chaw haˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, ca haˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, teˇ hkuˬ hk'aˇ paˍ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh zuhꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ la ve le. Hk'e te leh shaˍlonˉ ca shiˉ ca laˇ ve naˉ, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ teˇ shawˉ htaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˆ maˇ heˆ k'o maˇ hpaˆ k'oˆ ve ce, chi ve chi aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ la ve k'oˆ ma le. Hk'e k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ naˉ maˇ hpaˆ daꞈ jaw k'oˆ ve le. Yawˇ k'oˆ ve cawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˇ hk'aˇ lo chi, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve hawˉ hk'aˆ teˇ geh yaˇ miˇ teˇ geh maˇ zuhꞈ ve, chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve. Oˇ hk'e ve aꞈ poˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve a, teˇ geh zuhꞈ mehˍ k'oˆ piˇ a ve chi, chi teˇ hkui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ teˇ kaˬ zaꞈ ve, awˬ hpawˇ awˬ teˇ kaˬ zaꞈ ve le. Oˇ ve aꞈ k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, A loˍ mehˆ g'uiˬ yaꞈ jaˇ le. Tawˇ le, ngaˬ k'oˆ piˇ a ve chi a, yawˇ hui awˬ hk'aw leh hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ teˇ geh teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ geh g'a chehˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ te maˇ biˇ aˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te maˇ biˇ aˉ ve chi teˇ hpaˍ chi, teˇ g'aˇ maˇ chehˇ a laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ, dawˇ law jaˇ lawˬ le. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ maˇ hawꞈ daꞈ a laˇ k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ laˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hk'e leh ca maˍ piˇ k'oˆ piˇ ve le. A ma te le. Ngaˬ awˬ leh toˇ e g'a hkanˍ caˇ ve pa taw leh, le, hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ a ve teˇ htaˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ a ve teˇ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ba baˬ daꞈ tuˬ ve te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve g'a mawˬ ve yoˬ k'o, chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chi a, le, teˇ co e teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Le, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve maˇ heˆ k'o, hk'e k'o, teˇ geh g'a chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Shaw miˬ saˇ miˬ laiˉ ceuˬ maˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le. A shu aꞈ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve aꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo shu chiˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo kaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui a shu yawˇ le yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ta te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ leh, a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, awˬ ta te shehˍ hpaˇ chi na yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui yehˇ maˇ g'a le. Na yuˬ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ ta te chehˇ ve kanˉ chi ve, ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ ta te chehˇ ve pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 25, ka naˆ ehˉ 14 te leh 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ hk'a lo ngaˬ hui na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve shiˍ ve te g'a ve htaꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ awˬ, ngaˬ hiˉ htehꞈ nyiˇ htehꞈ teˇ hiˉ htehꞈ piˇ taˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ k'aw k'ai leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ piˇ aˉ ve, ngaˬ hui g'a ve chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hiˉ g'a ve teˇ g'aˇ taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh yoˬ. Ca kaˍ ca kuˇ leh kanˉ te ve pa taw, awˬ yawˬ ngaˬ hiˉ k'awꞈ g'a ve k'o, nyiˇ hiˉ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ k'aꞈ iˉ maˇ chehˇ, kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve pa taw leh, nyiˇ hiˉ k'awꞈ g'a ve k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ, teˇ hiˉ teˇ g'a ve teˇ g'aˇ chaw, mehˉ la ve, sho e la ve, hkiˇ ve pa taw leh, ve k'oˍ duˇ tuˬ g'a ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, oˇ awˬ yawˬ g'a ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Le, ka naˆ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ-oˬ, i ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teh leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Chi ve htaꞈ g'a kuiˬ g'a ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ne naˍ, ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi hk'aˇ suh leh, yaꞈ nyi Laˇ huˍ a hpawˇ chaw htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve nehˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Le, hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve le, taˍ laˍ taˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ la tuˬ te leh, le, daꞈ ve yoˬ. I ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ puiˉ ve, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ne laˇ. Maˇ heˆ leh, nawˬ hk'a leh te haˍ ve ngaˬ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hkiˉ leh kawˆ leh, hehꞈ hk'aˬ ma k'o chi ma k'oˆ leh k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ k'o, a laˇ maˇ sho e k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ dawˇ ve, maˇ heˆ law le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a hk'e k'oˆ le, hkui sheh htaꞈ hk'a leh k'awꞈ hpeh tsuhꞈ leh, oˇ naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ kuiˬ k'oˆ ve, chi geuꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ taˇ teˇ hpaˍ taˍ naˍ maˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a seˍ hkanˍ shaˍ g'a taˍ g'a taˍ g'a te tuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi suhˉ jehˬ kuiˬ gaˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve kanˉ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve naˍ, teˇ g'aˇ le k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ te nyi gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ te nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ aˉ laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ, Maꞈhtehˍ 21, 19, 20, k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a sho k'oˆ ve hk'e, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ hk'a leh ngaˬ hui ga piˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ leh, loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu piˇ leh, kanˉ te leh awˬ hk'aw leh teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ ve kanˉ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hk'awˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ awˬ ta te shehˍ ma teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui choˬ kaꞈ hk'a lo maw maw g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Taˍ naˍ maˬ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇ leh teˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lo yawˇ hui awˬ ta te leh kanˉ te ve teˇ htaˇ, maw maw g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ meuˇ peuˬ aˉ k'o, k'oꞈ e leh a shu yawˇ ve miˇ hkehˍ na ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ choˬ kaꞈ hk'a lo miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ taˇ dawˇ le. G'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw mawˇ hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ kaꞈ taˇ dawˇ. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, hpaꞈ shiˍ ceh tiˉ piˍ puiˉ ve maˇ heˆ ceˇ, hpaꞈ naw kaꞈ piˍ puiˉ ve k'o, chi pa taw leh Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ma ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui ve a shaꞈ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ ve le. Teˇ hkui tiˉ mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ htaꞈ shaˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi kaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5, ka naˉ 1, 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˉ po k'o awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve, ngaˬ hui kanˉ awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve missionary teˇ g'aˇ, Aˍfriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw naˆ teˇ hpaˍ chaw hteuꞈ geh lo k'ai leh kanˉ ca te ve yoˬ. Haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ 20 hk'awꞈ kanˉ te a ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ naˬ hpeuˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ g'a leh, a naˍ hpehꞈ leh oˇ yawˇ ve miˇ hkeˍ na ngaˬ hpehꞈ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e leh naˆ tsuhˇ ca gu tuˬ awˬ pon k'oꞈ e ve yoˬ. Heuˆ sha hpawˇ ciˇ leh, yawˇ ciˇ a ve heuˆ sha hpawˇ chi awˬ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo heuˆ sha hpawˇ lonˉ deh a ve teˇ htaˇ, oˇ chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. A shu htaꞈ haꞈ yuˬ ve naˍ dawˇ leh, yawˇ ciˇ a ve heuˆ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo taˍ maˍ daꞈ lonˉ ciˇ a law ceˇ. Taˍ maˍ daꞈ lonˉ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ taˍ maˍ daꞈ hpehꞈ la ve teˇ nyiˇ shehˆ awˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Chi pa taw leh, oˇ yawˇ dawˇ ve ceˇ, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ta te leh, le chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ 20 hk'awꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai peuˬ. A naˍ hpehꞈ leh awˬ mvuhˇ kaˉ ku ceh tiˉ cawˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ ca haꞈ yuˬ la ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law. Nyi ma luˬ chehˇ ve ceˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ma nawˬ meh. Ngaˬ nawˬ pon kanˉ chi hk'e ceh cawˬ te a ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ shu teˇ g'aˇ kaꞈ taˍ uiˍ laˇ paˍ cawˬ. Ca haꞈ yuˬ la ve chaw kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te naˍ k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ nyi chehˇ, na nyi chehˇ ve teˇ htaˇ, naˍ paw hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ceˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve chehˇ kuiˬ chi nawˬ ve aˉ hk'aw maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ ve miˬguiˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ choˬ kaꞈ hk'a lo maˇ heˆ sheˍ ceˇ. Co mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ htaˇ, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui shu maˇ taˍ uiˍ laˇ g'a piˇ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve pa taw le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ ta te ve pa taw leh, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, chehˇ ve cawˬ ve le, caˇ ve dawˬ ve, ha pa hpfuhˇ g'a ve i ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh, tcuh peu laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ g'a ve awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, le, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, a shaꞈ taˇ leh, teˇ geh awˬ ta te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi ma teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.